Elle s'est fait connaître à Montréal parce que son talent est tellement grand qu'il a surclassé, n'est-ce pas, tous ceux qui se prétendaient des grands slammers à Montréal. Et même à Paris. Alors, on est très fiers de notre partenariat. Et ce soir, donc, on assiste au lancement de son premier, je vous le dis, c'est juste son premier recueil de poésie. Et vous aurez l'occasion d'entendre des extraits accompagnés de musiciens, des lectures de la part d'auteurs chevronnés de chez nous, que vous aimez aussi. Alors j'invite Marjolaine à lancer son livre. Je parle avec le cœur. En cercle d'amitié, sur nos chaises inconfortables, on se racontait la douleur, qu'on scrapbookait dans nos cartables. Le théorème de Pythagore ne pouvait pas expliquer le noir tout partout qui bavait. Nous, on séchait le secondaire pour pouvoir dormir dans le dortoir des filles qui oubliaient souvent leur nom, mais qui savaient pertinemment comment faire un nœud coulant. J'avais scoré les meilleurs points à Tetris. Ça m'avait fait des plaies de lit, assise à attendre mon plateau surprise. La journée au complet se jouait avec le lever du couvert. C'était quoi, aujourd'hui, au menu pour dessert? J'écrivais aux infirmières des extraits de Micelle. Elles me voyaient, petite fille, en pleine grâce d'inspiration, au beau milieu des matantes gâteaux, des madames pompons, vêtues d'uniformes lunés pour pas faire peur aux petits enfants. Je les voyais porter tous les seins de ma mère, les infirmières, toujours volantes, comme des abeilles, avec leurs cernes de troqueurs. Un cabaret de plastique vert, charbon liquide, petite paille. Moi qui voulais mourir hier, j'étais une star à l'urgence. Je m'étais chargée de faire des crêpes pour les filles tristes. On s'ennuyait de nos petits frères qui avaient le mérite d'être plus mongols que nous. En dedans des murs, l'hôpital domptait les fous et on y apprenait à se bricoler des malheurs avec les retailles des autres. La grosse surveillante nous faisait des massages le temps que les pilules embarquent. On jouait à Risk avec nos plexus et c'était toujours les noirs qui gagnaient en criant « Nuke the world ». J'étais sûre qu'elle avait appris le piano pour enterrer le blender de sa mère. Quand elle jouait dans le salon commun, on la trouvait belle comme une recette de biscuits sans œufs. Je tapissais le mur gris, l'affiche de vedette du lundi. La langue du gros docteur les faisait décoller, humides.
Je me demandais pourquoi ça prenait un diplôme pour décourager les gens. Ta face roulait dans ma tête. T'étais amoureux de mes cachettes. Je t'écrivais sur mes bras de t'en aller, mais ton Discman jouait trop fort. On avait pris l'autobus. Ça a été ma permission de vivre. Je leur avais promis d'avoir le goût de crever juste en revenant. La mescaline en communion, on chassait notre âge en bicycle à pédales sur la rue des BS. On s'était promis de jamais devenir fonctionnaire au gouvernement fédéral. Du mauvais bord du pont. Ça aurait pris une photo de groupe. Pour toujours le souvenir des filles en lambeaux qui sentaient encore la piste, mais qui savaient quand même comment croiser le chum de leur mère. Fallait s'asseoir en cercle, assise comme une secte d'abandonnés, de perdus, de patchés. La maladie honteuse d'une couple de filles fiévreuses combattant le virus en le faisant proliférer. Notre vie d'ange tout nu, en parallèle avec les loups. On s'occupe à penser en apnée des blessures aquatiques, des blessures magnifiques. Éreintés de nos vies, on devient quelque chose d'un peu plus près de notre mort. J'ai longtemps voulu dormir là-dessus. Je me demande encore si c'est de l'audace de vouloir vivre parmi vous. L'horloge, toute la nuit, en compétition avec les somnifères, s'ajoutait à la voisine dans sa chambre solitaire, qui pour endormir ses pensées suicidaires sûrement, cognait sa tête jusqu'au sang sur le mur de béton vert. Cocaïne. Lendemain, tête dans le cul, à recoller les petits morceaux de l'ascension. La course au ciel d'une femme canon. Un lendemain de soleil qui se lève en s'excusant pour hier, en s'excusant d'être lendemain de veille. Cette nuit, coupable, j'attendais demain pour me réveiller soulagée, comme une grosse madame qui sent bon et qui a le sens de l'humour.